Shalom, salam kasih Tuhan bagi kita semua. Kita bersama lagi di dalam renungan firman Tuhan hari ini. Kita sama-sama berdoa. Tuhan, kami datang kepadamu. Berkati kami saat mendengar firman ini. Jadi satu nasihat dan kekuatan bagi hidup kami. Di dalam nama Yesus kami berserah. Amin. Judul firman Tuhan, Keturunan Abraham. Ayat renungan 1 Tawarik 1 ayat 34. Abraham beranakan Ishak. Anak-anak Ishak ialah Esau dan Israel. Genogram ialah papan bergambar tentang hubungan keluarga seorang dan pergi melangkau keturunan keluarga tradisi dengan menunjukkan pola turun-temurun dan faktor-faktor psikologi yang menjelaskan hubungan mereka. Saya teringat kembali kata-kata, "Aku Tuhan Allahmu," Allah yang cemburu, yang membalas kesalahan ayah kepada anaknya, kepada keturunan ketiga dan keempat dalam kalangan mereka yang membenci aku. Keluaran 20 ayat 5. Sementara sesetengah orang memandang pada teks ini sebagai cara Tuhan menghukum generasi-generasi yang berikutnya atas dosa-dosa nenek moyang mereka, apa yang Tuhan coba tunjukkan ialah bahwa dosa, kebiasaan atau amalan satu generasi diturunkan kepada orang lain dan seringkali menjadi lebih teruk. Dengan mempelajari keluarga Daud, kita boleh melihat sekurang-kurangnya 3 pola yang muncul. Pertama, ialah pengalaman keagamaan mereka. Tuhan merujuk kepada Daud sebagai seorang yang berkenan di dalam hatinya. 1 Samuel 13 ayat 14. Tetapi Daud telah menunjukkan dosa perzinaan dan pembunuhan. Salomo meminta kebijaksanaan dan dikabulkan jawaban bagi doa-doanya. Itu ditambah dengan kekayaan dan kuasa, tetapi kemudian dia telah mengawini beratus-ratus orang istri yang membawa dia kepada pencampuran penyembahan Tuhan dengan penyembahan dewa-dewi kafir. Anak lelakinya, Rehabiam, tidak menghiraukan Tuhan sama sekali dan mengamalkan penyembahan berhala sama seperti bangsa-bangsa di sekeliling Israel. Pola kedua pula yang muncul ialah dosa seksual mereka, sama seperti orang-orang dan para pemerintah pada zaman itu. Daud berkawin dengan beberapa istri dan malahan melakukan zina bersama Batseba sebelum mengawininya. Anak lelakinya yang paling tua, Amnon, telah merogol adik perempuannya yang berlainan ibu. Anak lelaki Daud yang lain ialah Salomo meneruskan pola ayahnya dengan mengawini 700 orang istri dan menambahkan 300 orang gundik ke haremnya. Mengikuti contohnya, anak lelaki Rehabiam mempunyai 18 orang istri dan 60 orang gundik. Pola ketiga yang kita lihat ialah persaingan adik-beradik dan pemberontakan wujud dalam setiap generasi. Daud mempunyai masalah dengan saudara-saudaranya yang lebih tua yang tidak begitu menghiraukan dia. Absalom, salah seorang daripada anak lelakinya, membunuh salah seorang saudara lelakinya, Amnon, untuk membalas dendam karena Amnon merogol adik perempuannya, Tamar, dan kemudian memberontak melawan ayahnya sendiri. Rehabiam, anak laki Salomo, meneruskan pola pemberontakan dan pelanggaran kepada Tuhan, dan oleh itu Israel telah terbagi menjadi 2. Apakah pola-pola negatif yang kamu lihat dalam keluargamu? Ia adalah dalam kuasamu untuk menghentikannya sebelum generasi baru meneruskannya. Bapa, semoga kami belajar daripada masa lalu kami, supaya kami tidak mengulangi bersama anak-anak kami kesilapan dan dosa yang akan berterusan untuk generasi-generasi seterusnya di masa depan. Saudara yang terkasih, satu teguran, satu nasihat bagi kita agar kita tidak meneruskan satu kesilapan masa lalu kepada generasi
yang seterusnya. Di dalam keluarga kita, kepada anak-anak, jangan kita wariskan dosa-dosa lagi. Kita berdoa. Tuhan kami di sorga, kami bersyukur Engkau berkati kami, Engkau lindungi kami. Sehingga kami dapat mengetahui bahwa kami tidak membawa keturunan kami akan dosa-dosa. Terima kasih Tuhan nasihat Engkau. Di dalam nama Yesus. Amin.